Nk'uko mubizi, haraciye igihe imyiyamamazo y'amatora yo mu 2025 itanguye. Twarumvise ko umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu yagize ico abivuga ko ngene biriko biragenda. Natwe rero, ku izina ry'amashirahamwe yigenga atariko arakiranira muri ayo matora, twagira tugire ico dushikije turavye iyo myiyamamazo ingene iriko iragenda. Ubwa mbere, uriko urabiraba, urabona neza yuko umengo ni nk'umugambwe umwe uriko uragira campagne électorale bigaragara mu gihugu cose. Urabona ko umugambi uri ku butegetsi, wobona yuko umengo niwo uriko uragira campagne mu gihugu cose. Murabona yuko kw'iyindi migambwe hari ikibazo kabisa, kandi biboneka, bice bigaragarira no muco bita accès aux médias publics, mu ma médias, mu binyamakuru cane cane vya leta, niho uca ubibonera. Biriko amakuru, uca ubona neza yuko ahanini n'umwanya bawuha, ikibanza bagiha n'umwanya bawuha umugambi uri ku butegetsi. Ico ni ikintu kiriko kiragaragara. Turiko turinjira ahubwo nko mu mugambwe. Turavye abazi vya kera, ingene umugambwe wabona ku mateleviziyo canke n'iki, umengo nivyo turiko turasubiramwo. Ubugira kabiri ni uko ari amatora, ari imyiyamamazo irikira nk'uko womengo ni amatora y'umukuru w'igihugu. Urabona n'umukuru w'igihugu ari muri ayo matora ko hose. Abashingamateka, mu bisanzwe umutora abashingamateka hagiye igihambaye n'abashingamateka bategereza kwiperezanta imbere y'abanyagihugu, nubwo bari ku ma listes, navyo vy'ama listes turabivamwo. Abadepite biperezanta la députation, bakaba perezanta ama CV yabo n'ayahe? Bamaze iki? Bashoboye iki? Umushingamateka arabikwiye? Ashoboye iki? Abo azoserukira uwo munyagihugu afise mandat national, ntafise mandat y'umugambwe. Umushingamateka, kandi birazwi, ntaserukira umugambwe, ava mu washaka mu mugambwe, mugabo ni mandat national. Agira kugira contrôle de l'action gouvernement, akora ingene leta iriko irakora, yuko irakora neza Abarundi, kugira rero tureke bimwe vya corruption institutionnelle. Uca usanga inzego ata kanovera rugifise, abantu bakibwira tuti: "Mbega ayo mafaranga bahembwa n'ibiki mu ma budgets ya leta ariko amara iki?" Amateka aza kuboneka ati: "Ni jewe, je namaze ibi, nkora ibi, nagize iki, kandi mbona ko nobaserukira neza mu migenzo yanje, moralité mfise niyaba." Hanyuma ntuze bakatubwira tuzoja ngira ama commissions d'enquête, tubarabire ivy'ibiturire, tubarabire igituma igitoro kitariko kiraboneka. Akarenga tuzogacungera gutya, ibi byo gupfungira abantu ubusa, tuzoja mu mapizo, tuzogira gute? Ibikorwa remezo, ama infrastructure, tuzobikurikirana. Ama services sociaux, indero, ivy'ubuvuzi, donc umushingamateka no kumva neza ico ajejwe. Nayo amatora agumye gutyanyi, ubona umengo ni umugambi umukuru w'igihugu agira gute, uca umengo ni amatora y'umukuru w'igihugu. Mbere ucutanga kubwira tuti: "None boyaba yatandukanirije iki ngayo umukuru w'igihugu nayo y'abashinga amateka?" Mu 2020 tuba dusubira tugira ibi, muzosanga ari amatora ameze gutya nyene. Umukuru w'igihugu azoguma atembera gutya nyene, n'inama n'umugambi gutya nyene. None bizoba bitaniye? Ugaca uraba rekuyi y'amatora, imiliyaridi 70 hafi budget ya CENI, utavuze umwanya abantu abakozi ba leta baca bata bagakurikira ivy'amatora. Abanyagihugu baja ku mirimo iki? Ama budgets y'imiryango, usanga bavuga uti: "Kotiza asubira." Amatora murazi ngene avuna. None amatora umengo arasa, atakanovera abantu bumvamwo mu itandukanirizo. Bariko baribaza ahubwo. Ica gatatu, ikoreshwa ry'imodoka za leta muri campagne. Ibyo urumva inyishu yavyo ntiyigera iboneka, ariko vyamye uko biravugwa. Uvuze imodoka za, ni ukuvuga yuko n'ibitoro bishobora kuba ari ivyo bitoro ku budget ya leta, mu gihe ugasanga sete abantu ushobora gutandukanya budget y'igihugu na budget y'umugambi uri ku butegetsi. Ibyo ni bimwe rero byo mu mugambi vya kera twari bo muri porona iprona, nta tandukanirizo. Ugiye muri logistique, baravuze bati bimwe vy'ama plaque ku gitoro babikuye, barongereza ama quotas. Mugo urabona ko n'ubu abantu batamenya ati tuje he, tunywere, tugire gute, bagumana ibibazo. Ico gituma n'abaja kwiyamamaza mu nyishu zo gutora za mbere n'ikibazo c'igitoro. Nta byo kuvuga ngo ibindi bintu, ngo uzubaka, twubaka ibyo biri byo kubaka. Wewe udukeneye igitoro gikwiye mu gihugu. Ni 25 millions de litres par mois, presque de 25 millions à 30 millions. Izo si nyinshi uravye ibindi bihugu ico bikenera. Hari ibihugu bikenera n'imiliyoni 500 by'igitoro de litres par mois. Kandi noneho ingorane Abarundi bafise, tureke kuza baravuga ngo ibi ngo bigomba kubaka. Hari ibintu dushaka gusubwira Abarundi. Uwo munyepolitiki ariko ariyamamaza, tugifise réserve de change, nuvuga amafaranga ari mu bubiko y'Ibanki Nkuru y'Igihugu atarenze indwi 2 kwinjiza ibintu mu gihugu, aho ntuze kuvuga ngo hari ibintu bishobora kubakwa by'igitangaza, ntibishoboka. Iyi inflation ya 40%, inflation, ibiciro biduga kuri 40%, kurenga 10 honyene ibindi bihugu biba vyamaze gutabaza. Mbwa 40% n'ibisa nta n'uco banabivugako. Aya madeni 60% y'umwimbu mu gihugu, ata nivyo turiko turakora vyo kugwiza umwimbu. Aya mahera agaciro abagwiza atunga, investissement direct tanje atayahari. Amashirahamwe ya leta n'amashirahamwe menshi urana amadeni afise, hari kuvyerekana. Amashirahamwe menshi za barozi zirahungabana mu vy'ubutunzi, uravye ingene ziriko zirakora, ku buryo n'ivyo n'ubuzi bushobora kubugwa, agashomeri tuba kakiyongera. Utavuze ari vya économie fragile, ni ukuvuga hariho ibigo bikota ubutunzi bw'ibihugu, bashobora kuvuga tuti igihugu coraronka n'ideni, ubutunzi bwaco bwifa cosubiza n'ideni. Ukarindira uvuga ati uguha ideni kabura. Ivyo ni ibibazo dufise kandi biteza gutora inyishu. Uja kwiyamamaza ntoba ngo hari ibintu bishobora kubakwa. Turacafise ibibazo bya ngombwa bikomeye, tutavuze rimwe by'umwimbu ku nyagihugu vya PIB, byo kiri munsi ya 300, turi presque abanyuma. Ntuze ibi tuvuga ati bya diplomatie sous régionale, aho barakeneye imigenderanire y'ibihugu, bitandarize, batembere hose, bagire gute, ntibagume babushwe. Cohésion, gusubiza nuko Abarundi twanze umukuru bavuga ngo ashaka Abarundi bari hanze ngo baza baraza binjira, bazana imitahe n'ibiki. Ibera cohésion ni ikindi kintu, kugira nabo Abarundi bari hanze bashobore kugira bose. Ikindi twovuga ni intuze, ni ibijanye nuko ibi tubona ko umugambi uri ku butegetsi umengo hari aho twumvise ngo ushitse ngo amasoko gwarugagwa, iki, ngo amabutike, ngo abajiji nk'aho bagaca bugara. None abo bantu mankaganye bahomba uwo munsi, abantu bose ntibaba bahembwa bari mu muganga mankaganye bahomba umuntu. Amakori ari gutozwa, ari kwinjira mu makomine. None n'abandi uzobagirira uko, nimba ari urunani rw'Abarundi ba bose canke uwundi mugambo canke uwundi uje, bazoca bugara amasoko canke niki? Urumva nivyo ni ibibazo ukibona ko ingene tugikora politike kabisa biracagoye, kandi ibi tubifata minenegwa, arivyo biboshe igihugu cane. Kumena iyo migozi biracari ikibazo. Hanyuma ikindi rero, hanyuma ni ico tubona ni impunité des abus. Ubu uriko uravuga ngo hariya ngo bataye amakarata abantu, bateye ubwoba abantu, umva ku ma réseaux sociaux, ukumva hari abantu bamwe mu mugambwe uri ku butegetsi uriko baratera ubwoba ngo muragira ukuntu ku mugabo, bakavuga ngo hari ututageze mugabo, kugira urindire ati enquête yahanywe, urarindira ukabura. Urumva rero naho ni kwatera imbere, naho ni ukwatera imbere, si ukuza ngo umushikiranganji w'intara ko turashimye yavuze ngo hari utage. None ubutungane bwaciye bubikora kwiki? Ca wumvira rero iyo ari nk'abatavuga rumwe na leta agize bene ibyo, uza wumva ngo urumva ni ikibazo. Na leta nibishire mu kibanza c'abandi. Impunité des abus, ntawe utazi yuko hashobora kuba. Utuntu tutagereza amatora tukubona, mugabo habaye kudahana naho rero urumva bica biba ikibazo kweri. Tuvuga tuti: none leta ni partialité étatique tugumamwo?